Croeso I Amser Stori Atebol. Ydych chi'n barod am stori? Da iawn. Ydych chi'n barod am stori? Wel, cwtshwch mewn, achos heddiw rydym ni mynd I ddarllen Cwtsh. Roedd yn fore braf o wanwyn. Ist, beth yw'r sŵna sy'n dod o gefn yr ogof dywyll? Douglas, yr arth fach frown sy'n deffro. Dwi eisiau cwtsh, meddai Douglas. Felly, dyma fo'n tynnu ei pyjamas, brwsio'i wallt, rhoi sgarff amdano a mynd I chwilio am cwtsh. Cwtsh mawr yw'r gore. Meddyliodd Douglas. Aeth at y peth mwyaf y gallai ddod o hyd iddo, lapio'i frichiau amdano a'i wasgu'n dyn. Ond oedd o ddim yn teimlo fel cwtsh go iawn. Meddai Douglas. Mae'n rhy drwm. Cwtsh tal yw'r gore, meddyliodd Douglas. Aeth at y peth talaf y gallai ddod o hyd iddo. Rhoddodd cwtsh i'r gwylod, cwtsh i'r canol, a chwtsh mor uchel a gallai estyn. Aw! Ond oedd hynny ddim yn teimlo'n iawn. Roedd y pren yn arw. Cwtsh clud yw'r gore. Meddyliodd Douglas, gan dyrotian at y llwyn mwyaf cysurus yn y goedwig. Rhoddodd cwtsh i'r llwyn, ond oedd hynny ddim yn teimlo'n iawn. Roedd y dail yn ysgwyd ac yn crenu, a rhedodd y llwyn I ffwrdd. Dwi eisiau cwtsh, gwaeddodd Douglas. Na, brefodd y defaid. Rydyn ni'n rhy brysur. Ond cododd Douglas lond col o ddefaid gan geisio rhoi cwtsh iddyn nhw. Doedd y defaid ddim yn hapus. Roedden nhw'n cicio ac yn cwyno, drian o Douglas. Pam na llai ddod o hyd I cwtsh? Gofynnodd. Pan fydda I eisiau cwtsh, mi fyddai'n eistedd ar y goeden, meddai'r dylluan doeth. Wel, am syniad da, meddai Douglas, gan ddringo at ymyl y dylluan. Ond cyn pen dim, roedd mewn trafferth mawr. Meddai'r dylluan yn flin. Dim ond cwtsh o'n I eisiau, meddai Douglas, gan snwffian yn drist. Tybed os na un lawr fan hyn. Teimlodd rhywbeth blewog a chlistiau hir. Dyma fo'n rhoi plwcs ydyn iddo. Doedd y gwningen bach ddim eisiau cwtsh, meddai Douglas, gan snwffian yn drist. Snwffiodd eto, a sychu ei drwyn yn gynffon flewog mewn camgymeriad. Esgusodwch fi, gwaeddodd y gwningen flin. Goll hyngafi. Ond dwi eisiau cwtsh, meddai Douglas. A dwi'n methu dod o hyd I un yn unman. Dwi'n gweld, meddai'r gwningen yn garedig. Dim o fi. Gafaelodd ymhawen Douglas, a mynd â fo am dro. O'r diwedd, daeth y ddau at ogof dywyll, lle roedd rhywun cysglyd ar fi'n deffro. Dyma Douglas yn sbecian I mewn i'r ogof. Teimlai rhywsut ei fod yn adnabod y rhywun oedd y tu mewn yn dda iawn. Cwtsh! Gofynnodd Douglas gan rhedeg fel y gwynt. Mam! Swatiodd yn ei brichiau cynnes. A chofiodd Douglas fod y cwtsh gorau yn y byd i'w gael gan rhywun roedd yn ei garu. Wel, dwn I ddim amdano chi, ond dwi'n barod I cwtsio mewn a mynd I gysgu. Hwyl fawr!